Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi pelajaran akidah kita sebagai sambungan pelajaran akidah minggu lepas, iaitu tentang puak Jabariyah. Tentang puak Jabariyah. Kita telah memperkatakan tentang Jabariyah, apa makna Jabariyah. Diambil dari kata-kata Jabar, Al-Jabru, dengan makna majbur, manusia hidup dalam keadaan terpaksa. Pahaman ini sangat bercanggah dengan pahaman Qadariyah yang mendakwa segala-galanya ditentukan oleh perbuatan manusia dan Allah tidak ada campur tangan sedikit pun terhadap usaha manusia. Wah, itu namanya Qadariyah, dari kata kodrat. Setiap manusia punya kodrat. Manusia yang menentukan segala-galanya, bukan Allah. Sebaliknya atau lawan dari pahaman Qadariyah adalah pahaman Jabariyah yang mendakwa manusia senantiasa dalam keadaan terpaksa. Pada manusia tidak ada sedikit pun kuasa atau usaha sebab segala-galanya telah ditetapkan oleh Allah. Pahaman ini yang dipanggil dengan Jabariyah. Kata mereka, manusia tak ubahnya seperti bulu ayam dia terbang kana angin. Bulu ayam tidak ada kuasa langsung. Sebab kemana dia akan pergi sangat ditentukan oleh tiupan angin. Manusia tak ubah seperti sampah atau kiambang di atas lautan. Dia akan menuju ke mana ia dibawakan oleh arus. Begitulah manusia Jabariyah beranggapan manusia nasibnya telah ditentukan 100% oleh Allah Azza wa Jalla. Mereka tidak ada kuasa langsung terhadap diri mereka. Kedua-dua ajaran ini bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun pengasas ajaran Jabariyah ini yang bernama Jaham
bin Safwan. Itu sebabnya Jabariyah dipanggil juga dengan panggilan Jahmiyah yang diambil dari nama pengasasnya, Jaham bin Safwan. Namun demikian, menurut salafus saleh, puak Jahmiyah ini terbagi tiga. Yang paling berbahaya dipanggil Al-Jahmiyah Al-Khalisah. Mereka mengingkari nama-nama dan sifat-sifat Allah. Yang kedua namanya Al-Jahmiyah Al-Mu'tazilah. Mereka sama dengan Mu'tazilah yang mengutamakan akal daripada nas. Nah, yang ketiga yang dipanggil dengan Jahmiyatu Ahlil Kalam minas Sifatiyah. Jahmiyah atau Jabariyah menurut ilmu kalam yang menafikan atau mentakwilkan sifat-sifat Allah. Kemudian minggu lalu kita juga telah memasuki sedikit tentang akidah Jabariyah. Ini yang paling mustahak sebenarnya. Sebagaimana Ustaz katakan awal-awal dalam buku ini, Akidah Ahlussunnah jilid 3. Umat Islam hari ini, umat Islam akhir zaman, selain mereka perlu menyesuaikan keyakinan mereka dengan Ahlussunnah wal Jamaah, mereka juga perlu tahu akidah puak-puak selain Ahlussunnah wal Jamaah yang dikatakan oleh Nabi tempat mereka neraka. Bukan Ustaz yang cakap, Nabi yang cakap. Dalam hadisnya yang cukup popular, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka, kecuali satu, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi bila kita ingin jadi umat yang selamat, Ahlussunnah wal Jamaah, pertama sekali kita perlu tahu apa ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah. Dan yang kedua, kita juga perlu tahu apakah ciri-ciri atau akidah, keyakinan dari puak-puak yang 73 tadi, supaya kita boleh berhati-hati, waspada, jangan sampai terjebak, terjerumus ke dalam puak-puak yang sesat tersebut. Itu sebabnya Ustaz telah buat buku pertama, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, itu untuk menguatkan asas-asas akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita bahas lengkap dengan dalil-dalil Quran dan Sunnah tentang rukun iman yang 6. Yes, itu maknanya kita perlu tahu itu asas. Buku akidah yang kedua, perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, seperti tiarah, tabarruk, tawassul, syirik, sihir, semua itu dapat merosakkan akidah. Itu buku 2. Dan buku 3 pula, puak-puak yang sesat tersebut. Kita awali dengan Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Murji'ah, Qadariyah. Nah, sekarang kita sedang bahas Jabariyah. Untuk apa kita mengetahui ini semua? Supaya kita boleh berwaspada
Apalagi hari ini tidak ada yang namanya atau panggilan Mu'tazilah yang lebih mengutamakan akal daripada ayat-ayat Quran dan sunnah Nabi. Tapi hari ini lebih dikenal dengan golongan liberal. Mungkin dipanggil dengan modernis, orang-orang modern. Mungkin dipanggil dengan sister in Islam. Yang kesemuanya banyak gunakan akal daripada apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran dan apa yang disebut oleh Nabi dalam hadis-hadisnya. Mungkin di antara mereka ada juga yang menamakan golongan anti hadis. Mereka hanya berpegang pada Quran tapi tolak hadis. Semuanya itu golongan-golongan yang tidak selamat. Cuma mereka tak gunakan nama dulu Mu'tazilah. Mereka tidak namakan golongan dulu yang namanya Khawarij, yang suka mengkafir-kafirkan orang lain. Mereka beri nama dengan nama baru. Barangkali kita pernah dengar ada istilah hari ini yang dipopularkan, dimasyhurkan dengan Islam Nusantara. Ada Islam Madani. Semua istilah-istilah itu yang direka baru hari ini, hati-hati. Sebab bagi kita tidak ada jalan lain untuk selamat. Kita mesti kembalikan akidah kita, cara ibadat kita, akhlak kita dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi golongan yang kita bahas hari ini yang namanya Jabariyah, dia mempunyai akidah tersendiri. Kita baca sedikit sebagai pengulangan. Sebenarnya jika Jabariyah dihubung kaitkan dengan Jahmiyah, maka sangat meluas pembahasannya. Tadi kita dah sebut, Jabariyah dipanggil juga Jahmiyah, karena yang mengasasnya Jaham bin Safwan. Kalau kita kaitkan dengan pandangan itu, sangat luas pembahasannya. Dan banyak perbezaannya dengan Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi bila kita khaskan pembahasan hanya pada aliran Jabariyah sahaja, maka akidah utama mereka adalah seperti berikut. Dua saja. Yang pertama sekali, manusia terpaksa di dunia. Ini yang kita dah sebut tadi. Dan telah pun kita jelaskan minggu lalu. Sedikit daripadanya. Seperti yang Ustaz sebutkan tadi. Manusia tak ubahnya seperti pucuk pokok ru. Dia akan condong ke mana dia ditiupkan oleh angin. Tak ubahnya seperti bulu ayam yang diterbangkan angin. Dia akan menuju ke mana dia akan atau dia ditiup. Tak ubahnya seperti sampah atau kiambang di atas lautan. Dia akan pergi ke mana arus membawanya. Dia tidak ada kuasa langsung. Untuk mudahnya, gambaran golongan Jabariyah itu. Kalaupun usaha manusia, itu bukan usaha manusia yang hakiki. Hanya majazi, hanya kiasan sahaja. Itu lebih kurang pandangan Jabariyah. Antara lain dalil mereka Quran juga. Antara lain firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma ramaita idz ramaita walakinallaha rama. Bukanlah engkau yang melempar ketika engkau melempar, tetapi Allah lah yang melempar. Bukanlah engkau yang memanah ketika engkau memanah,
tapi Allah lah yang memanah. Bukanlah kamu yang melempar pasir ke muka orang-orang kafir dalam perang Badar, kecuali Allah lah yang melemparkan. Mereka gunakan ayat itu untuk menguatkan pandangan mereka bahawa manusia tidak ada kuasa langsung. Yang kedua, mereka gunakan hadis Nabi, riwayat Bukhari dan Muslim, menurut pemahaman mereka. Sebagaimana sabda Nabi, bukanlah amalanmu yang memasukkan kamu ke syurga. Begitu Nabi sebut hadis itu, bukanlah amalanmu yang memasukkan kamu ke dalam syurga. Lalu Nabi ditanya, wala anta ya Rasulullah, apakah Tuhan juga demikian? Bukanlah amal Tuhan yang memasukkan Tuhan ke dalam syurga? Nabi hanya jawab, wala ana, aku juga demikian. Bukan amalku yang memasukkan aku ke dalam syurga, tetapi yang memasukkan aku ke dalam syurga adalah berkat rahmat Allah. Puak Jabariyah gunakan ayat tersebut dan hadis sahih tersebut sebagai dalil bahawa manusia tidak ada kuasa langsung, tidak ada usaha langsung. Segala-galanya adalah kuasa Allah. Ahlus Sunnah wal Jamaah telah jawab dakwaan Jabariyah tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 286, yaitu ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Seseorang mendapat pahala terhadap apa yang diusahakannya, sebagaimana seseorang juga dapat azab siksa terhadap apa yang dia kerjakan. Ini membuktikan bahawa al-kasab, ada usaha, itu adalah dilakukan oleh manusia. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kamu dapat ganjaran pahala bahagia di akhirat adalah kesan daripada perbuatanmu dulu di dunia, usahamu. Kamu juga dapat siksaan di akhirat nanti, juga adalah kesan daripada perbuatanmu ketika di dunia dulu. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam ayat lain, surat Al-Mu'min ayat 17. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. La zulmal yawm. Innallaha sari'ul hisab. Coba dengar apa kata Allah. Pada hari ini, yaitu hari pembalasan, tiap-tiap jiwa diberi balasan terhadap apa yang dia telah usahakan. Tidak ada yang dirugikan pada hari itu walau sedikit. Sesungguhnya Allah amat cepat hisabnya. Ini dalil daripada kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa nasib kita di akhirat nanti ada kaitan yang sangat rapat dengan usaha yang telah kita lakukan di atas muka bumi. Kita ambil satu lagi hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ini lagi jelas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman, maknanya hadis ini hadis qudsi. Apa kata Allah? Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Aku telah haramkan ke atas diriku berbuat zalim, dan aku jadikan perbuatan tersebut juga haram ke atas kamu.
Oleh sebab itu, jangan kamu suka menzalimi orang lain. Selanjutnya apa kata Allah? Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, innama hiya a'malukum ahsiha lakum summa uwaffikum iyyaha. Ni poin penting. Ini poin penting. Apa kata Allah? Setelah Allah Subhanahu wa taala nyatakan dia telah haramkan sifat zalim ke atas dirinya, dan dia juga telah haramkan berbuat zalim kepada umat manusia. Selanjutnya apa kata Allah? Hai hamba-hambaku yang ibadi, sesungguhnya ia adalah perbuatan-perbuatan kamu. Allah sebut itu adalah perbuatan kamu. Innama hiya a'malukum. Sesungguhnya apa yang kamu buat itu adalah perbuatan kamu yang aku perhitungkan kemudian. Aku akan membalasnya. Barang siapa yang mendapati akibat perbuatannya itu baik, maka hendaklah ia bertahmid memuji Allah. Dalam hidup dia salat, dia puasa, dia sedekah, dia wakaf, dia berbuat ihsan pada mak bapak. Bila itu yang engkau dapati balasan di akhirat nanti berkat salatmu, ihsan pada mak bapak, sedekahmu, wakafmu, maka ucaplah alhamdulillah, syukur. Tetapi kata Allah, barang siapa yang mendapati sebaliknya, disiksa, dapat azab, dapat murka Allah, masuk neraka, gara-gara rasuah, gara-gara durhaka mak bapak, gara-gara mengumpat, gara-gara memfitnah, gara-gara berzina, berjudi, minum arak. Kalau itu yang kamu dapati, janganlah dia mencela, kecuali hendaklah dia mencela terhadap dirinya sendiri. Apa maksudnya ini? Allah akui tak perbuatan manusia? Yes. Jangan kata kita tak ada usaha. Semuanya telah ditetapkan oleh Allah. Fulan, mengapa tak ikut kelas online? Mengapa tidak mau bangun malam untuk tahajud witir? Mengapa tidak mau baca Al-Quran? Alah, nasib kita ini kan sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Kalau ditetapkan sejak azali, saya akan ikut kelas online. Saya akan ikutlah. Siapalah saya? Oleh sebab itu, bila saya malas, sudah ditetapkan saya malas di sana. Saya tak boleh buat berbeza dengan ketetapan ilahi. Fulan, mengapa kamu minum arak? Subhanallah. Sudah ditetapkan oleh Allah dalam Lauh Mahfuz sejak azali. Pada hari sekian, jam sekian saya akan minum arak. Lalu minumlah saya. Fulan, mengapa tidak bangun untuk qiyamul lail? Subhanallah. Kalau Allah dah tetapkan saya akan bangunlah. Tapi saya tak bangun ni. Mana? Karena Allah dah tetapkan saya tak bangun. Ini di antara ciri-ciri Jabariyah. Orang yang punya pandangan seperti itu, orang yang mempunyai pendapat seperti itu, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab Sayyidina Ali bukan sembarang orang, juga pernah tersilap. Ketika Nabi SAW tanya beliau, Ali, Fatimah, anakku, tadi malam kamu ada tak qiyamul lail? Ada tak?
Ali hanya jawab, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Tadi malam kami tidak bangun untuk tahajud dan witir, qiyamul lail. Sebab kalau Allah Subhanahu wa taala menginginkan agar kami bangun, maka bangunlah kami. Tapi tadi malam kami tidak bangun karena telah ditetapkan begitu oleh Allah Azza wa Jalla. Tahu tak bagaimana sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mendapat jawaban seperti itu? Nabi langsung berpaling sambil menepukkan pahanya sebagai tanda geram, sebagai tanda tak suka mendapat jawaban seperti itu. Lalu Nabi baca ayat 54 dari surat Al-Kahfi. Apa bunyinya? Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kana al-insan aktsara syai'in jadala. Apa maknanya? Manusia memang sangat banyak punya sikap membantah. Jadala, suka membantah. Orang cakap begini, dia buat alasan begini. Dengan kata lain, Sayyidina Ali menjawab, "Ya Rasulullah, semuanya kita kan telah ditetapkan oleh Allah. Bangun malam ke, tak bangun malam ke. Kami terus terang saja tak bangun malam tadi malam. Tak qiyam tadi malam. Sebab itu kan sudah ditetapkan oleh Allah." Nabi begitu mendengar ucapan ini sangat marah, benci, sambil berpaling menepukkan pahanya sebagai tanda benci jawaban seperti itu, lalu baca ayat ini. Wa kanal insan aktsara syai'in jadala. Memang sifat manusia suka sekali membantah nasihat orang. Terhadap Sayyidina Ali pernah ditegur oleh Nabi, siapa kita? Pengajaran yang dapat diambil, tak boleh dikatakan segala-galanya sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada sama sekali usaha untuk memilih dalam hidup ini. Nah, ditambah satu lagi ayat Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Telah nampak kerosakan di darat dan di laut disebabkan karena perbuatan tangan manusia. Kebinasaan di darat dan di laut disebabkan usaha tangan manusia. Allah Subhanahu wa taala sebut bima kasabat aydin nas, apa yang telah diusahakan oleh tangan manusia. Ini bermakna usaha manusia cukup menentukan nasib seseorang di akhirat nanti dengan izin Allah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Oleh sebab itu, sebelum kita masuk jenis akidah Jabariyah yang kedua, kita jelaskan sedikit lagi. Di dalam ayat di atas, segala kerosakan di darat dan di laut adalah akibat perbuatan usaha tangan manusia. Dalam ayat itu Allah menegaskan bahawa
kerosakan dan dirat dan di lautan, yaitu rosaknya kehidupan manusia dan kekurangan rezeki, ditimpa bermacam-macam bencana seperti tersebarnya penyakit, gempa bumi dan lain-lain, adalah disebabkan oleh usaha yang dilakukan oleh tangan mereka sendiri, seperti melakukan perkara-perkara mungkar dan maksiat. Tanah longsor, gempa bumi, banjir, ada kaitan dengan kerja tangan manusia. Asalkan benar, banyak saja under table rasuah, kawasan-kawasan perlindungan yang sepatutnya hutan bukit bukau tidak boleh diteroka karena rasuahnya besar. Tangan sign, lulus. Akhirnya hutan lindung lalu diteroka. Akhirnya terjadi banjir. Akhirnya terjadi tanah longsor. Itu antara lain maksudnya. Orang yang tak pandai memandu, tapi karena rasuahnya besar, lulus saja walaupun tidak ada ujian praktikal, ujian secara ujian peraturan, akhirnya terjadilah aksiden ke mana-mana akibat daripada lulus, dapat lesen. Itu maksudnya. Telah terjadi kebinasaan di daratan dan di lautan. Kalau kita boleh tambah lagi, dan di udara. Semuanya itu kesan dari perbuatan tangan manusia. Masih lagi tak percaya bahwa usaha manusia ini memberi kesan. Bukan itu perbuatan Allah. Di antara bukti bahwa setiap insan mempunyai usaha dan ikhtiar. Ini di antara bukti. Bukanlah segala-gala perbuatan Allah sebagaimana dakwaan kuat Jabariyah. Ialah Allah memberi mereka ganjaran pahala setiap perbuatan mereka yang baik-baik. Bukankah itu bermakna Allah iktiraf usaha mereka? Dapat pahala salat, dapat pahala puasa, dapat pahala membaca Quran, dapat pahala berbuat ihsan pada mak bapa. Bukankah itu memberi isyarat bahwa usaha mereka Allah iktiraf? Kalau segala-galanya yang mereka buat itu adalah kerja Allah, mengapa mereka mengharap ganjaran Allah? Demikian juga sebaliknya. Siapa yang berzina, minum arak, syirik, durhaka pada mak bapak, dilehunban dalam api neraka. Jangan salahkan Allah, sebab kamu yang memilih perbuatan itu. Nah, hal ini membuktikan bahwa setiap usaha dan ikhtiar manusia diperakui dan diambil kira oleh Allah. Sebab jika segala-galanya adalah perbuatan Allah, maka manusia tidak berhak mendapat ganjaran pahala setiap amal baik yang dia lakukan. Dan mereka juga tidak wajar disiksa kalau mereka melakukan perbuatan-perbuatan jahat, kalau segala-galanya perbuatan Allah. Ahlus sunnah macam itu. Dengan kata lain, usaha di tangan kita, keputusan terakhir itu di tangan Allah.
Kita berusaha mencari rezeki, akhirnya dapat rezeki. Kadang-kadang juga kita telah berusaha tapi yang kita dapat kerugian. Itu maknanya usaha di tangan kita, tapi hasilnya itu Allah yang menetapkan. Itu sebabnya terhadap ayat tadi, "Wa ma ramaita idz ramaita, walakinnallaha rama." Bukan engkau yang melempar ketika engkau melempar, tapi Allah lah yang melempar. Kata Jabariyah, semuanya itu kerja Allah. Sebab Allah menafikan bukan engkau yang melempar. Di antara tafsiran ayat itu turun sempena peperangan Badar, di mana umat Islam hanya lebih kurang 300 orang lawan 3-4 kali ganda banyaknya, 1000 lebih orang kafir. Di antara amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau ambil segenggam pasir. Lalu baginda melempar pasir itu ke arah musuh yang sekian banyak. Akhirnya butiran-butiran pasir itu masuk ke mata orang-orang kafir sehingga mereka tak dapat melihat. Maka turun ayat itu. Bukanlah engkau yang melempar, hai Muhammad, ketika engkau melempar pasir itu, tapi Allah lah yang melempar. Tafsiran yang betul, engkau hanya melempar, hai Muhammad, tetapi yang menyampaikan pasir itu ke setiap mata orang kafir itu kerja Allah. Bila kita main dart, bila kita main panah, bila kita memanah, yang memanah itu adalah kita, itu usaha. Walaupun target kita lubang yang di tengah-tengah, kadang-kadang dapat, kadang-kadang tidak dapat, kena lubang, malah terkadang-kadang bukan saja tidak masuk ke lubang yang diharapkan, malah keluar ke tempat lain. Namun pekerjaan memanah itu tetap pekerjaan kita. Tapi yang menentukan berhasil atau tidak, sebagaimana yang kita inginkan, itu adalah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dengan kata lain, usaha kita perlu kita buat. Contoh lain, apabila kita sakit, kita perlu tak berusaha untuk berobat? Namun demikian, obat mahal macam mana pun, terkadang-kadang sembuh, kadang-kadang tak sembuh. Malah langsung inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makan obat itu perlu. Oleh sebab itu, bila kita dah berusaha makan obat, lalu sembuh, kita tetap tidak mengatakan yang menyembuh kita adalah obat, tapi yang menyembuhkan kita adalah Allah, bukan obat. Obat hanya sekedar sebab saja. Bila kita lapar, kita makan. Bila kita haus, kita minum. Andai kata datang kenyang setelah makan, yang mengenyangkan tetap Allah, bukan makanan. Tapi kita perlu ambil makanan, karena makan adalah usaha atau sebab saja untuk mendapat kenyang. Sebagaimana minum hanya sebab saja untuk mendapat hilangnya dahaga. Yang menghilangkan dahaga bukan minuman, tapi Allah. Konsepnya macam itu. Untuk mudahnya, Ustaz buat contoh di sini.
ada perbezaan antara terjatuh dengan melompat ke bawah. Terjatuh lain. Itu tidak ada usaha. Tapi melompat dari atas juga. Itu usaha. Natijahnya mesti berbeza. Melompat, ada usaha untuk melompat. Kalau terjatuh, terjatuh. Tidak ada usaha. Itu bezanya antara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jabariyah beranggapan manusia senantiasa terjatuh. Sebab itu perbuatan Allah. Tapi Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita salat, kita yang buat. Kita tak mau terlibat rasuah, tidak mau terlibat judi, minum arak, zina. Itu adalah usaha kita. Dan usaha kita diperakui dan diambil kira oleh Allah. Bila baik, dapat pahala di sana. Bila buat jahat, akan disiksa di sana. Yes. Lebih kurang seperti itu. Penjelasan tentang akidah pertama, yaitu manusia ada pilihan sebab mereka diberi oleh Allah akal untuk membuat pertimbangan mana baik, mana buruk. Allah turunkan kitab dari langit untuk dijadikan panduan. Allah angkat Rasul terakhir untuk membimbing mereka. Kata Nabi, nak masuk syurga, buat ini. Kamu ada akal, fikir. Kalau nak masuk neraka, bila kamu buat ini. Make your choice. Lalu kita pilih untuk taat pada Allah, buat suruhannya. Kita juga punya pilihan untuk jauhi larangan Allah. Yes. Usahamu itu diperakui oleh Allah. Nah, yang kedua. Ini lagi pandangan yang ganjil yang dimiliki oleh Jahmiyah atau Jabariyah, yaitu iman hanya di dalam hati. Iman hanya di dalam hati. Bila seseorang telah beriman pada Allah, iman dengan maknanya percaya dalam hati, dia dah selamat. Walaupun dia tidak taat pada Allah. Dengan pengertian, walaupun suruhan Allah dia tidak buat. Walaupun larangan-larangan Allah dia langgar. Imannya tetap sempurna. Karena hatinya telah beriman pada Allah. Itu sebabnya sebahagian umat Islam hatta mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, bila ditegur, kawan, mengapa tidak salat? Mengapa tak puasa? Mengapa tidak tutup aurat? Mengapa masih rasuah? Mengapa masih berzina? Mengapa masih memfitnah, mengumpat? Alah, yang penting kita ni kan asal ucap la ilaha illallah pasti masuk syurga. Nabi pun ada sebut, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa mengucap la ilaha illallah sebelum mati, dia dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Nanti bila dekat-dekat nak mati, baca saja banyak-banyak la ilaha illallah. Garanti masuk syurga. Ini di antara golongan Jabariyah. Bukankah kita telah jadi Muslim apabila kita telah mengucap 2 kalimah syahadat? Orang yang telah mengucap 2 kalimah syahadat
sudah diiktiraf sebagai orang Islam. Kononnya dengan mengucap dua kalimat syahadat, dia telah memiliki iman. Ini di antara pemahaman Jabariyah. Katakan kepada orang tersebut, kalau awak salat, awak tidak tutup aurat. Kalau awak salat, awak tidak ambil uduk. Kalau awak salat, belum masa waktu. Kalau awak salat, tidak menghadap kiblat. Padahal awak tahu arah kiblat. Sah tak? Tak sah. Sebab itu kan syarat sah. Tutup aurat, menghadap kiblat, beruduk. Oh. Salat diterima perlu memenuhi rukun dan syarat. Dua kalimat syahadat juga ada syarat. Dua kalimat syahadat yang dapat menolong kita di akhirat nanti juga ada rukun. Rukunnya ucap dengan lidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rukun kedua at-tasdiqu bil qalbi. Benarkan, yakini dengan hati tanpa ragu. Allah Tuhan kita, hanya Dia yang layak dan berhak disembah. Muhammad Rasul kita yang mesti kita jadikan teladan contoh, khasnya dalam hal-hal keagamaan, akidah, cara ibadat, akhlak. Yakini. Nah, rukun yang ketiga, al-amal bil arkan. Awak mesti amalkan tuntutan dua kalimat syahadat. Bila dah ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, awak mesti buat apa yang Allah dan Rasul suruh. Awak juga mesti jauhi apa yang Allah dan Rasul larang. Kalau hanya sekedar ucap, orang kafir juga boleh ucap. Tapi mereka tetap kafir. Karena tidak mereka ikuti dengan keyakinan. Malah, andai kata dia ucap diikuti dengan keyakinan, tapi dia tidak amalkan apa yang Allah dan Rasul suruh, apa yang Allah larang dan Rasul larang dia langgar, dia tidak layak dikatakan mukmin, tapi lebih tepat dipanggil dengan munafik atau mukmin fasik, orang beriman yang durhaka terhadap Allah Azza wa Jalla. Nah, berbalik kepada pembahasan, Jahmiyah atau Jabariyah berkata, dengan pengakuan dalam hati, Allah itu Tuhan kita, Muhammad itu Rasul kita, sudah enough, cukup untuk menjadi orang yang beriman. Ahlus Sunnah wal Jamaah tak setuju dengan pandangan ini. Bagaimana Ustaz sebutkan tadi, Ahlus Sunnah wal Jamaah kata, iman saja tidak cukup, keyakinan dalam hati juga tak cukup. Sebab keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala yang mencipta kita, tapi kita tidak patuh dengan arahan Allah, sama dengan iblis. Ketika Allah suruh iblis sujud pada Adam, iblis enggan, tak mau sujud. Lalu Allah murka, Allah laknat. Sebelum Allah laknat, Allah tanya dulu, mengapa kamu tidak sujud ketika aku suruh? Coba dengar jawaban iblis. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin.
Ya Rab, mengapa aku mesti sujud pada dia? Kau cipta aku dari api. Sedangkan dia, Adam itu, kau cipta dari tanah. Dari jawaban itu, Iblis yakin tak bahwa Allah itu Tuhannya yang telah mencipta dia dari api, yang telah mencipta Adam daripada tanah. Yakin tak? Yakin. Percaya tak? Percaya. Tapi apa yang Allah suruh agar sujud pada Adam, dia enggan. Dia tak mau buat. Itu sebabnya mana-mana manusia hari ini, walaupun mengaku dirinya Muslim, Muslimat, mukmin, mukminat, telah mengucap 2 kalimat syahadat, yakin Allah Tuhannya, yakin Muhammad Rasulnya, sekedar yakin dalam hati, tapi tidak berbuat apa yang Allah suruh. Lebih kurang cucu iblis. Itu gambaran cucu iblis. Jabariyah, jangan jadi Jabariyah. Islamnya hanya Islam dalam mulut saja. Walaupun kita tidak katakan, gara-gara mereka tidak buat suruhan Allah, mereka kafir. No. Gara-gara mereka langgar larangan Allah, mereka kafir. Tidak. Sebab bila ada pandangan seperti itu, mereka telah tergolong khawarij. Sebab Ahlus Sunnah wal Jamaah punya keyakinan, manusia mukmin dia tidak boleh dikafirkan hanya karena tidak taat. Taat maknanya selagi dia beriman pada Allah, yakin dalam hati Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya, cuma tidak berbuat suruhan-suruhan Allah dan Rasul dia tidak buat, larangan-larangan Allah dan Rasul dia langgar, dia tidak boleh dikatakan kafir. Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pendapat, mereka dipanggil mukmin fasik. Bukan mukmin hakiki, bukan mukmin yang sebenar, tapi mukmin fasik. Orang beriman yang durhaka. Istilah mukmin maknanya mereka still ada iman lagi. Jangan dipanggil kafir. Cuma ada tambahan fasik, maknanya imannya dah mula rosak. Begitu menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan suka mengkafir-kafirkan orang. Cuma orang yang apabila tidak buat suruhan Allah, dia dikatakan mukmin fasik. Nasibnya kita serahkan kepada Allah di akhirat nanti. Apakah Allah akan ampunkan atau Allah Subhanahu wa taala akan azab. Ini yang kita panggil dengan ala masyiatillah. Muslim, muslimat yang dedah aurat, yang tidak taat pada suami dan lain-lain, mereka dipanggil mukminah fasiqah. Wanita-wanita beriman yang durhaka kepada Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sungguh banyak ayat-ayat yang menyebut perkara ini. Antara lain sebagai contoh, Firaun walaupun mengaku dirinya Tuhan, tapi dia iktiraf dalam hati akan kekuasaan Allah Azza wa Jalla. Lebih-lebih lagi ketika dia sudah mula terhirup air laut sebelum tenggelam,
Dia katakan, aku beriman dengan Tuhan Musa atau Tuhan Bani Israel. Tapi dah terlambat dah ketika itu sedang nazak. Ahli kitab Yahudi dan Nasrani, mereka beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi Muhammad rasul sebenar yang Allah utus untuk umat akhir zaman. Sebab perkara itu tertera dalam Taurat dan Injil. Cuma karena mereka tak mau kehilangan kedudukan, mereka tolak Muhammad. Allah Subhanahu wa taala sebut keadaan mereka, alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang telah kami turunkan kitab, yakni Taurat dan Injil, Yahudi dan Nasrani, mereka mengenal Nabi Muhammad sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka. Sebab Allah yang sebut dalam Taurat dan Injil, ciri-ciri Rasul akhir zaman tu begini, begini, begini. Betul tak maknanya mereka itu tahu? Tapi sayangnya mereka tidak ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu pengetahuan mereka, pengenalan mereka terhadap Nabi Muhammad tidak ada manfaat langsung. Tempat mereka tetap dalam neraka. Ini di antara bukti sekedar ada pengetahuan tak cukup. Kalau pengetahuan itu tidak diyakini dengan hati, tidak dilaksanakan dengan anggota. Bapak-bapak dan ibu-ibu, demikianlah lebih kurang pembahasan tentang Jabariyah. Dan insya-Allah minggu hadapan kalau panjang umur kita akan bahas pula golongan yang satu lagi, yaitu Ahmadiyah, yang nama lainnya Qadianiyah. Juga salah satu daripada puak-puak yang sesat. Sebab mereka mendakwa ada rasul lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan panjang ceritanya. Insya-Allah kita jumpa minggu hadapan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di sini ada sedikit pertanyaan yang perlu Ustaz jawab. Pertama sekali pertanyaan daripada seseorang yang ringkasnya macam ini. Pak Ustaz ada sebut di dalam ceramah semalam, kalau kita mengajar seseorang gunting rambut, apa hukumnya Pak Ustaz bila kerja kita gunting rambut artis yang dedah aurat di khalayak ramai, kita solek dia jadi cantik. Lalu Ustaz jawab, seseorang yang apabila kerjanya tukang gunting, dapat kita bagi kepada dua. Apabila kerjanya tukang gunting rambut wanita, dan dia punya salon, kedai gunting untuk wanita, hukumnya boleh. Sebab itu sifatnya umum. Mungkin wanita yang datang customer, dia minta cantikkan rambutnya, besar kemungkinan untuk suaminya, supaya suami senang melihat dia dalam keadaan cantik. Tak jadi masalah. Tapi berbeza bila seseorang yang memang menjadi petugas khas, kerjanya khas, menyolek dan mengunting rambut-rambut artis yang mendedahkan aurat, Ustaz bimbang, dia sudah termasuk ke dalam syubhat. Dia juga termasuk ke dalam ayat
dari surat Al-Maidah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ayat 2 atau 3 dari surat Al-Maidah. Bertolong-tolonglah kamu dalam kebaikan dan takwa. Jangan kamu bertolong-tolong dalam hal dosa dan permusuhan. Kita dah tahu dia cantik dengan rambutnya begini dan begitu untuk ditayangkan di khalayak ramai. Nasihat Uday, sebaiknya jangan jadi orang yang seperti jenis kedua ini. Yang pertama, no problem. Yang kedua, Pak Ustaz, ada seorang ustaz yang mengatakan semua amalan kita termasuk salat ditolak oleh Allah gara-gara durhaka pada mak bapak, tidak ambil berat terhadap nasib ibu bapa. Dengan kata lain, durhaka pada mak bapak. Mak bapak tidak dikunjungi, hati mak bapak tidak diambil berat, tidak dihiburkan. Dia lebih kepada isteri, kepada anak-anak. Segala kemewahan mak bapak dibiarkan. Betulkah Pak Ustaz? Jawaban singkat, Ustaz. Salah satu 12 panduan ibadat. Kalau tak salah, panduan yang ke-9. Hindarkan maksiat yang boleh mengakibatkan amal saleh ditolak. Hindarkan maksiat yang boleh mengakibatkan ibadat kita ditolak, tidak diterima oleh Allah. Panduan yang ke-9. Yes. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat syirik, semua amalmu ditolak, tidak diterima oleh Allah. Itu tentang syirik. Tidak sopan pada Nabi. Nabi diperlekeh, Nabi dihina, juga boleh mengakibatkan amal ditolak. Lihat ayat 2 surat Al-Hujurat. Apabila kamu tidak bersikap sopan kepada Nabi, antahbata a'malukum, amalmu akan ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga, hasad, dengki. Sabda Nabi, innal hasada yakulul hasanati kama takulun narul hataba. Sesungguhnya hasad, dengki memakan amal baikmu seperti api makan kayu api, jadi abu, jadi arang, tidak dinilai oleh Allah. Banyak lagi, cuma bila dikaitkan dengan durhaka pada mak bapak. Hadirin dan hadirat, tahu tak, berbuat ihsan pada mak bapak ini termasuk perintah utama. Dari mana Ustaz ambil kesimpulan itu? Kaedah dalam ilmu tafsir, apabila perintah yang menyambung itu setelah menyebut amal yang utama penting, maka yang menyambung itu juga penting. Wa atimmul hajja wal umrata, sempurnakanlah haji dan umrah. Haji itu penting bagi orang yang mampu. Ditambah dengan wal umrah. Umrah, maknanya umrah juga penting. Sama ada kita buat kiran atau tamattu atau ifrad. Nah, yang paling jelas, aqimus salah wa atuz zakah, berikan salat dan keluarkan zakat. Betul tak, salat itu tiang agama, diikuti dengan zakat, maknanya hubungan baik dengan manusia
Salat itu hubungan baik dengan Allah. Zakat hubungan baik dengan sama manusia. Beri pada asnaf. Menunjukkan zakat juga penting. Demikianlah dalam Al-Quran sungguh banyak Allah Subhanahu wa taala suruh agar berbuat ihsan agar mentauhidkan Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah telah mewajibkan ke atas kamu agar menyembah hanya kepada Dia, yaitu tauhid. Tauhid uluhiyah sebagaimana yang kita sebut pagi tadi. Tauhid ibadat. Kemudian apa sambungannya? Wabil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Nah, karena perintah berbuat ihsan ini mengiringi perintah mentauhidkan Allah dalam beribadat, bermakna berbuat ihsan pada mak bapa ini juga penting. Dengan kata lain, kalau tauhid ini lawannya syirik, lawan ihsan pada mak bapa adalah durhaka pada mak bapa. Itu sebabnya durhaka pada mak bapa bukan dosa kecil. Sebab dia mengiringi syirik. Kalau tauhid diiringi oleh ihsan pada mak bapa, lawan tauhid adalah syirik. Lawan ihsan pada mak bapa adalah durhaka. Maknanya durhaka pada mak bapa terletak setelah syirik. Oleh sebab itu ada benarnya kalau ada yang berpendapat bahwa salatmu akan ditolak bila kamu durhaka pada mak bapa. Ada benarnya. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, "Redha Allah padamu sangat tergantung sampai di mana redha ibu bapakmu padamu. Dan murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka mak bapakmu kepadamu." Allahu Akbar. Nah, soalan yang ketiga, Pak Ustaz. Pak Ustaz ada sebut salat subuh dan salat asar tidak ada salat lagi. Apakah salat ba'diyah subuh dan asar termasuk yang tidak boleh? Hadirin dan hadirat, kita telah bahas semalam tentang waktu-waktu yang diharamkan melakukan salat sunat. Kecuali salat-salat sunat bersebab boleh dilakukan pada waktu-waktu haram. Waktu haram antara lain habis subuh hingga terbit matahari dan naik sepenggalahan. Yang kedua, ketika matahari sedang tegak sampai dia tergelincir. Waktu haram yang ketiga, habis asar sehingga terbenam matahari sampai benar-benar terbenam. Sebagaimana kita sama-sama maklum, dalam salat sunat rawatib tidak ada salat sunat ba'diyah subuh. Tidak ada. Yang ada hanya qabliyah subuh, before, sebelum subuh. Yang ganjarannya sangat besar. Begitu juga setelah asar. Kecuali salat sunat bersebab. Sebab Nabi pernah mengqada'kan salat ba'diyah zuhur setelah asar. Itu dijadikan alasan bahwa salat sunat bersebab dibolehkan walaupun waktu haram. Nah, sekarang menjawab pertanyaan, andai kata kita sampai ke masjid, sudah qamat,
apabila kita kedengaran qamat, kita dilarang untuk salat sunat lagi. Yes, ini satu lagi tambahan waktu yang haram kita melakukan salat sunat. Yaitu bila Bilal dah qamat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu mendengar qamat dilaungkan oleh Bilal, jangan kamu salat sunat lagi. Apa sebab? Sebab setelah qamat, imam akan memulai takbiratul ihram sebagai imam yang kita patut join sesegera mungkin. Nah, bagi orang yang sudah melakukan satu rakaat qabliyah zuhur ke qabliyah subuh ke, dia boleh teruskan secara singkat, kata Nabi. Ada pula yang berpendapat begitu qamat saja mereka yang sedang salat langsung beri salam. Tapi Ustaz lebih cenderung pada pendapat kebanyakan ulama, boleh kita teruskan apabila kita telah melepasi satu rakaat, tinggal satu rakaat lagi. Lalu bacalah Al-Fatihah saja ketika qiyam, kemudian rukuk, i'tidal, sujud 2 kali, kemudian tahiyat, kemudian salam, langsung join. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Sekarang persoalannya, kita masuk masjid untuk salat subuh berjamaah. Tapi masuk saja qamat. Sedangkan kita tahu salat sunat 2 rakaat sebelum subuh itu, kata Nabi, adalah lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Besarnya ganjaran. Sehingga Nabi, walaupun beliau musafir, beliau tak pernah tinggal melakukan salat sunat qabliyah subuh. Persoalannya, Pak Ustaz, boleh tak seseorang karena ada larangan tadi melakukan salat sunat qabliyah karena dah qamat, boleh tak seseorang mengqadakkan qabliyah subuh setelah selesai subuh? Nah, dalam hal ini ada 2 pandangan. Kedua-dua pandangan ini menggalakkan supaya diqada qabliyah subuhnya untuk mendapat ganjaran tadi. Sebagai contoh, Nabi SAW pernah balik dari peperangan. Beliau sangat letih. Ketika itu bersama Bilal. Pesan pada Bilal, karena aku, kata Nabi, sangat letih, tolong bangunkan aku nanti ya bila masuk waktu subuh. Kedua-duanya terlelap sampai matahari dah tinggi. Itu pun dikejutkan oleh terik matahari. Rasulullah pula yang bangunkan Bilal. Pendek cerita, mereka pergi bersihkan diri dan beruduk. Bilal disuruh supaya azan di padang pasir waktu itu. Setelah azan mereka buat qabliyah subuh. Sudah buat qabliyah subuh, mereka salat subuh berjamaah. Itu tidak dosa. Sebab Nabi bersabda, waktu salat bagi orang terlupa ketika dia ingat, dan waktu salat bagi orang yang tertidur ialah ketika dia bangun. Tidak beri sedikit penekanan qabliyah subuh itu. Walaupun kita tertidur, bangun jam 10 pagi, namun tetap qabliyah subuh itu perlu dibuat sebelum salat subuh. Berdasarkan hadis tadi. Kembali kepada persoalan. Andai kata seseorang tak sempat buat qabliyah subuh karena qamat, ada 2 pandangan.
Walaupun kedua-duanya menggalakkan agar diqada, Imam Asy-Syafi'i galakkan buat qada qabliyah subuh itu waktu duha. Kita tahu ya, waktu duha lebih kurang setengah jam setelah syuruk. Setelah terbit matahari setengah jam, dengan kata lain ketika matahari ketinggiannya sepenggalahan, umpamanya jam 7.30, 7.40, itu bermulanya salat duha. Nah, qada qabliyah subuh yang kita tidak buat tadi ketika itu. Ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Tapi pandangan yang lain, boleh buat begitu selesai salat subuh. Dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Nabi SAW pernah menegur seseorang yang salat subuhnya 4 rakaat. Nabi mengira dia buat salat subuh 4 rakaat. Lalu Nabi tanya, "Ya fulan, mengapa engkau salat subuh sampai 4 rakaat?" Lalu si fulan sahabatnya menjawab, "Ya Rasulullah, ketika saya masuk masjid tadi untuk salat berjamaah bersama Tuan, lalu qamat dilaungkan. Tuan larang lakukan salat sunat qabliyah subuh sebelum, ketika qamat. Lalu saya pun tidak buat. Tapi mengingat begitu besar ganjaran qabliyah subuh 2 rakaat. Lalu begitu selesai Tuan salam, saya pun salam. Lalu saya naik lagi takbir untuk salat qada qabliyah subuh. Exactly, directly setelah selesai salat subuh 2 rakaat. Jadi 2 jadi 4. Oh, begitu kata Rasul. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak melarang sahabat tadi. Kita sama-sama tahu yang namanya hadis Nabi, sunnah Nabi, perbuatan Nabi, ucapan Nabi, dan takrir Nabi. Ketetapan Nabi, yakni Nabi pernah lihat sahabat berbuat demikian, tapi Nabi tidak melarang. Nabi dengar sahabat membaca sesuatu, tapi Nabi tidak larang. Itu termasuk ke dalam sunnah Nabi dan takrir. Nah, pandangan kedua yang mengatakan kita boleh qada qabliyah subuh yang kita tak sempat lakukan karena qamat, lalu kita qada setelah selesai salat subuh. Walaupun waktu itu waktu haram, tak jadi masalah. Tidak jadi masalah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran akidah pada pagi ini. Yaitu khasnya tentang akidah sesat golongan Jabariyah atau Jahmiyah. Oleh sebab itu berilah kami ilmu yang bermanfaat supaya dapat bersikap berhati-hati dengan akidah golongan-golongan yang sesat yang tempatnya neraka, na'udzubillahi min dzalik, sebagaimana yang disebutkan oleh Rasul-Mu sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya berilah kami ilmu yang bermanfaat dan mendalam tentang ciri-ciri Ahlus Sunnah wal Jamaah
dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan atau memiliki akidah yang benar dan tepat sesuai dengan kehendak-Mu dalam Al-Quran dan kehendak Rasul-Mu di dalam hadis-hadisnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma